Цу Лайлат-Къадар буьйсан ламазехь литтинарг, тешна а волуш, АллахӀера йолан сатуьйсуш, цо мел летийна хилла долу къиношна гечдеш ду цунна. ХӀара къамел шена хезначо, бакълуьйшучуьнгара, и бакъдерг шена тӀедоссийначуьнгара, халкъана юкъахь уггар тоьлла волчуьнгара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Муха йийр ю цо, мало Лайлат-Къадар буьйсан? ХӀинца цхьаммо хаттар ло: и муьлха буьйса ю, муха хуур ду суна? 10 буьйса бен ма яц и? Цу 10 буьйсан латта хӀун ампал, хӀун проблема ю и? Вай ца боху динна буьйсан, Ӏуьйра ламазан тӀера, Ӏуьйра ламаз хан хиллалц ламазехь латта. Цу буьйсан цхьана дакъан чохь латта. Вай эла, вайн дукха везаш волу вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьара 10 буьйса тӀееача, шен гӀодаюкъе дихкина изар чӀагӀдеш хилла цо, къахьегархьама, шен хӀусамехь берш самабохуш хилла цо, динна буьйса Ӏибадатца денъеш хилла цо.